Pueblo di Kòrsou, mi ta dirigí mi mes na boso komo amigu, hóben profeshonal i ko-suidadano. Kada un di nos tin metanan ku nos kier realisá. Pa hasi esaki mester dal e stap pa por logra nan. Mi tambe a dal e promé paso aki ku mi dieseis aña saliendo for di kas di mi mayornan pa sigui mi soñonan. Hasiendo esaki mi a siña e balor di trabou duru i perseveransia. Diferente reto kombiná ku opinionnan negativo a presentá riba mi kaminda ku por a pone mi entregá. Pero mi a logra, pa motibu ku mi tabatin un vishon i un meta ku mi kier a alkansá. E último dékada a demostrá ku vishon no ta parti mas di nos kòmbersashon. Falta di liderazgo, rèspèt ku a pèrdè su nifikashon i un pandemia ku a sakudí nos pais a krea desapunto. Esakinan a limitá nos bista pa mira solamente den presente i hasi nos mente siegu pa mira un futuro ku por ta mihó ku nos pasado. Awor mi ta pará boso dilanti, pasobra mi ta ninga di mira nos muchanan forma parti di un generashon ku lo ta mas mal pará ku nan mayornan. Mi no ke mira bo yu meskos ku mi eha di sinku aña forma parti di un pais ku ta bayendo den e direkshon di divishon en bes di union. Mi ta dirigí mi mes na bo ku kisas manera mi a tende ku bo no por logra. Abo ku nunka tabatin un man pa habri portanan di oportunidat. Òf ku na e momentonan aki ta pensando kon pa pone algu di kome riba mesa pa bo famia. Na abo ku a pèrdè motivashon pa sigui lucha. Historia a demostrá tur bia di nobo ku na e momentunan di mas difísil un generashon ta sa kon di lanta i hasi loke ta korekto. For di Tula ku a lanta pa libertat i igualdat, Doktor Da Costa Gomez ku a lucha pa nos outonomia, te n'e trahadónan di Brug Juliana ku despues di su kaida a sa di sigui traha pa rekonstruyé. Ke mesun konvikshon di generashonnan ku a bai mi dilanti i e vishon pa un kambio nobo, mi ta anunsiá mi entrada den e arena polítiko i mi partisipashon na e próksimo elekshon komo lider di Vishon. E yamada aki a nase den kombersashon ku yunan di tera komun i koriente den diferente bario di Kòrsou. Hopi ta esnan ku a menshoná ku nan tin hamber, un hamber pa kresementu i kambio den e pais aki. Vishon ta transformá hamber den energia i determinashon. Vishon di un Kòrsou kaminda tur yu di tera tin oportunidat igual den enseñansa pa desaroyá nan mes i logra nan soñonan. Di lidernan ku ta pará habrí pa skucha e mayoria i no un grupito so. Un pais ku riba tereno di ekonomia ta tuma riesgonan nobo ku mente komersial. Un nashon ku por para banda di esnan mas poderoso na mundu i haña e rèspèt ku e meresé. P'esei, desde awo mi ta yama ayó na polítika tradishonal i habri e kaminda pa un polítika di vishon. Mi ke demostrá ku tin lidernan kapas pa guia sin krea spasio pa duda, ku nos tin e kapasidat nesesario pa bou di preshon transformá e pida baranka akí den un diamante kargá ku bendishon. No keda para na banda i kritiká so. Duna di bo parti tambe i hasi e bo mishon pa logra nos vishon. Vishonario, bo ta kla p'e?